Horas marihita saluhutna di hamu akadamang doho dainang manang di dia pehamu maringanan tangyang nami toktong mahamudi bagasan hahipason dohot pangaramotio nitu hatta Jesus Kristus adorak sota paradi hatta nitu hatta jumulu mahita martangyang dameni debatana sumurung sian saluhut naroha ima mangaramoti ati-ati dohot pikiran munabi di bagasan Kristus Jesus tuhatai. Amin. Hatan itu hatan nagawe jamita di Minggu Trinitatis 12 Juni 2022. Imana tersurat di buku Pesalmen bidualu mamukasian ayat sada rodi ayat 10. Dohot topik minggu debata nasangap jala natibul. Tuhan kita mulia dan agung. Ujahama dihita sonoma didok hatan itu hatta. Edesian si Daud. Ali jahuba si gonggo pami macai sangap doguarmu dilihat pertibion di patibul hodo hamuliaumu rodi atasnya ke langit garisian pamangannya kada danak dohot aka poso-poso dijadi hokodo parangammu alanya kana mangaloho asa paujapun musu dohot sitahi sudul-sudul molohutai liho langit mi aka jadi-jadian ni jari-jarim bulat doho bitang akan napinaulim tung ahamanya jolmai ubahe pola ditaringoti rohami bana jala anak ni jolmai ubahe pola die batiho humurang apala otik doi bana siad debata di baheko alai ditali-tali hoko muse hamuliao doho hatongamot tu ibana di pabakito doi bana gumonggo maka jadi-jadian ni tangamu sudido tahe di patuduko tu ibana aka biru-biru doho lubu sudina rodi binatang akan nadi harangan pidung akan nadi toruni langit doho takadeke di laut rodi sudina mangisir di laut ale jahuba si gonggo pami macai sangap do guarmu dilihat portibion ima hatan itu hatta di hamak kadongan saha porseaun hupangido majo tuhita na mabigi jamita onway majaha ulang turpuki. Alai mamukasian ayat 5 rodi ayat 7 molojupa kita di sian non hata jolmai hata ibana dohot hata anak ni jolmai tagatti madohot guartabi. Taingot dope guarta kan? Jadi ganup jupa non hata jolmai hata ibana dohot hata anak ni jolmai tagattima dohot guartabi. Oke, ta coba taja alai ausonari hujaha majo hugattima dohot guarhuate. Hamupe jaha hamuma alai gatti hamuma dohot guarmu. Alai taingot hola ditiki majaha nuaing do tagatti ate. Sutung laos do bibili digatti amu. Sutuk salahitan non. Cara majahana do si Daud tanwai. Tamulai ma. Edesian si Daud. Ali jahu basi gonggo pami. Macai sangap do guarmu dilihat portibion. Di patibul hodo hamuliau muro di atasnya ka langit. Garisian pamangannya kada danak. Dohot akka poso-poso dijadi hokodo paranganmu. Alanya kana mangaloho. Asa paujap pemusu doho sitahi sudul-sudul. Molohutai liho langit mi aka jadi-jadian ni jari-jarim. Bulat doho bitang aka napinaulim. Di ayat 5. Tung ahamanian. Hudok guarhuate. Tung ahamania paditabik waisi majutaki. Ubahe pola ditaringoti roham ibana. Jala paditabik waisi majutaki. Ubahe pola diebatiho. Humurang apala otik do padita bikwai si majutak siya debata di baheko. Asa ditali-tali hokomu se hamuliao dohot hatongamon tu padita bikwai si majutak. Di pabakito do padita bikwai si majutak gumonggom aka jadi-jadian ni tangammu. Sudido tahe di patuduko tu padita bikwai si majutak. Imamolo tajaha olak ni ayat pitu. Aka biru-biru doho lubu sudena rodi binatang akan nadi harangan
Pidong akan na ditoru ni langit dohot akadeke di laut, rodi sude na mangicir di laut. Ale Jehovah si gonggo pami, macai sangap doguarmu dilihat portibion. Duk songoni tabahem matjaha akamang dohot tamuinang adong do parasingan na tahilala. Pasti adong ate ala langsung guar tatadok. Merhiti na matjaha songoni guar tatadok gabe pitur tuhita hatai pitur hona tahilala. Tang beholat tu raja David didok hatai alai dohok do tuau tuhamu dohot tuhita saluhutna. Hamu kadongan saya dong dua kana majaha hatani Tuhani sahira naholan na majaha berita buti sahira na suado kubungan ni najinahana itu dirina dak tuawi dak tuhitai tuhalakat dui ninna isarana rupani molo tajaha molo adong nama mastap hurum musia mumi tarehoma nang hurummu sihab birang. Siapapun yang menampar pipi kananmu, berilah juga kepadanya pipi kirimu. Matius 5 ayat 30. Jadi molo di pastap halak hurum nidongan nadak pola balosonna. Alai coba juhitat diperlakukan songoni. Ulu duga bedo honota. Tu halakat dui tak tuawi inna rupani. Hape ayati marlaku tu sudedu yate. Marlaku tu na ubigisa jada marlaku tu na majahasa. Dakolan tu halaki. Do tu hita. Do tuau. Jadi mula dong nama mastapita. Ba nanaing dohonon na baunang tabalo satong. Do pasta muse. Unang laus tapastapi nama mastapi i. Unang dido atong naluakon manang naoto moloso di balos pasta ni nama mastapi i. Oto nion, luak nion, gabinin na alas so di balos. Yesui gabi may lahita dido naoto naluakon mulodang di balos. Hape hatan itu hanido memang maddo songoni. Jadi dakkolan na majaha hita di si. Alai coba jo ta tempat tu dirita di si. Di Heberopat ayat 12 di dok songonon. Aina mangulu hatani debata jala mapakorhon. Jala tu majom siar nasa pudang si dua baba. Jala terus do disirang hosa do hotodi. Ring do utuh na. Laus diuhumi do nasinakap do na pinikir ni roha. Tu majom sian nasa pudang si dua baba inna madok hatani Tuhani. Na tajom nai maksud na tajom ni hatani itu hatai dakolat Tuhan laki. Malah jumulu du itu hita. Jumulu tu nama dohi. Jumulu tu nama jahai. Jumulu tu au. Lapatan na ganup tajaha hatani Tuhani iko sai perjulu du ta auho tu dirita. Iko perjulu du hatai memeriksa dirita. Pauliho dirita baru pitu halak. Hamu kadongan saha porsiaon. Dung tajaha turpu jami taon jala ta auho tu dirita. Tadok guarta nakim musedisi. Gabiarong madihita sada kesimpulan betapa Tuhan itu sangat mencintai kita. Mencintai saya dan mencintai Bapak Ibu dan saudara semua. Songoni matuhatai mamerek kita. Asing do cara ni Tuhan mamerek kita sia cara ni jolma mamereng dongan na jolma. Anggo jolma say pitur akan nahurangido jumulu di ida te. Dang bui di ida nauli atik pe otik donian ale dang bui be di ida. Alai otik pe hurangani bui du gebe ubelga. Anggo tuhatai dak songoni mamerek kita. Manang nasungod dia peke berada ata didok argado hita di bait Tuhani. Argado au dohoto amang dohoto inang di bait Tuhani. Sedia argata di bait Tuhani
badak terasa be argana. Tidak bisa kita nilai itu dengan materi. Didok, engkau berharga di mata Tuhan. Engkau berharga di mataku. Inna Tuhan itu hita. Penghargaan ni Tuhan itu hita, marasing dosian penghargaan ni jolma, tudungan na jolma. Anggo jolma tudungan na, olo dose harga hepeng na nilehon nai, harga diri ni dongan nai dibahen. Olo dose harga si lehon-lehon nai dibahen, menghargai dongan na. Idua sasipata ubay didook, buidu tu horo ni, ninna tudungan nai. Sedia harga ni horoa, inna mangasang. Anggo debatadak songoni carana, lau menghargai hita. Tang dijok kali hita. Alai tung dihaholongi do. Diterima kita apa adanya. Bukan diterima ada apanya. Alani taidema diturpukon songo dia debata menghargai hita, maka ulongi hita, menerima kita apa adanya. Na perjulu didok disi, sa ditaringoti do hita. Kita itu diingat terus. Ay molo say tataringoti sa sahalaki, tadanaung diroha do iyate. Tadanaung holong do roha tu si. Sinukum majuhitan wai. Isi mana say tataringoti di rohatta. Tutukan orang-orang dekat dui, tak sudi tataringoti di rohatta. Molo suami duhita ba istrita ya nakota, molo istri duhita ba suamita ya nakota, dohot akana torasta, dohot akana solhot duhita. Saya tataringoti dui, halaki pe ditaringoti duhita. Jadi songonima debata duhita, menghargai hita, kita itu selalu diingat terus. Anggu hita tu donga jolma tang ditaringoti ate dihahua do dihatai dihatai tu sad dihatai tu son eda dibotoho do siahai da piturnina eda naidu unang pabua-bua da holat tu hodo okudok ninna anggo siahai nunga gabe aha ala aha to tu siahai gabi aha mana sih dia ninna sih gabi aha jadi saya ditaringoti debatado hita molo jolma jauh di mata laus jauh do di hati molo jolma habis manis sepah dibuang tu hatai dak songoni imana perjulu saya ditaringoti Tuhanido hita didok. Na paduahon diebati do hita diindahkan molo di Alkitab didok. Molo didok diebati na binoto dikunjungi, didatangi. Tengok do hatani bukit deta nomor 57 mebatu hitao. Jadi dikunjungi manang didatangi Tuhanido hita. Molo akan namar sahid dibesuk Tuhani. Dilawat berarti adong kepedulian dan simpati ni Tuhan itu hita. Takolah simpati, empati. Nah patuluhon kita itu dibuat mirip dengan dirinya. Tang nagabe di pasumasu mana te dao. Kita ini segambar dengan Allah. Molo di sada Musa sadai didok. Kita ini segambar dengan dia, imagudi, sumat tu debata. Ido sadido di turpuktai nakiningan humurang apala otik do ninna, membuatnya hampir sama. Molo hata nuaing rupani betima beda tipis. Jadi sangat terhormat do hita di bahet debata. Na paupanton di tali-talihot tu hita hamuliaun dohot hatongamon. Memahkotai kita dengan kemuliaan dan hormat. Hamua kamang dohot tamuina nami somalna mahkota tu akana sangat manang
tu sahala raja manang tu sahala ratu doi di lehon. Yesu itu aka juara-juara dia aka perlumbaan manang pertandingan. Pokoknya tu aka jolma pilihan jala jolma na khusus do mahkotai di lehon. Jadi sianon kita itu dianggap debata aka jolma pilihan jala na dikhususkan, disejajarkan hita nuain tu aka raja dohot ratu. Jadi patut do tutu didok hita akana ni raja dohot boru ni raja ate. Aku anak raja, engkau anak raja, kita semua anak raja. Nina ede. Na palimahod didok di babak kita gabi si gonggomi na tinopanay. Lapatan na dilehot tu hita kepercayaan, dilehot tu hita tanggung jawab, dilehot tu hita tugas mulia, suatu penghargaan yang luar biasa kepada kita. Somalna akan dilehon kepercayaan doh tanggung jawab, berarti naung dianggap doi dapat dipercaya, dapat diandalkan. Mulu bahasa di dunia kerja, dibahit Tuhani mahita tangak kananna, orang kepercayaannya. Hape isi mahita mertibakon akan natinopana asingi. Molo hutai lihon langit mi aka jadi-jadian ni jari-jarim, bulat doho bitang akan napinaulim, tung aha manian jolmai, tung aha maau, tung aha maho, tung aha mahita mertibakon isudi. Tapi kita dipilih Tuhan, kita diberi kepercayaan. Kita nggak ada apa-apanya dibanding dengan bulan, dengan bintang, dan ciptaan lainnya. Tetapi kita dipilih Tuhan. Tuhan menghargai kita. Tuhan mengasihi kita. Tuhan memberi kepercayaan kepada kita. Tuhan memberi segala-galanya kepada kita. Hamu kadongan, intina Tuhan menghargai kita. Kita ini adalah makhluk yang sangat dihargai oleh Tuhan. Badatuk so bangga hita di siate, datuk so lasrohat tadi si, datuk so pasahatot ta puji-pujiat tu debata songona binahen ni Raja Dauto di bagasa turpuko. Alani makamang dohot tamuina nami saluhu na hita na mabigi jami taon. Jangan pernah sia-siakan penghargaan yang Tuhan berikan kepada kita. Muluhiata jalo penghargaan sia jolma jamok do itabaikan. Lubisiani manuang bahenot ta penghargaan na nilihon ni Tuhan itu hita. Molo diargahot Tuhan ni nguluta, bahita piatong targahon ma nang nguluta. Argahon penghargaan ni debata na jinalumi. Amin martangiang mahita. Mole ate matuhan dihatam na badiai, pasu-pasuhom may dihami, jala pauraton, asa di perbuihok katami perbuih na dinggan perbuih na tonggi. Di bagasan Yesus Kristus martangiak kami tuho. Amin.